Ya, muɔyɛ ŋä kɛ thɔm, muɔyɛ ŋä kɛ thɔm, muɔyɛ kɛ tɔŋ kɛ thɔm. Cɛ kɛ yiër, muɔyɛ ŋä kɛ thɔm, muɔyɛ ŋä kɛ thɔm. Muɔcɛ ŋä kɛ thɔm, muɔcɛ ŋä kɛ thɔm, muɔcɛ ŋä kɛ thɔm. Muɔcɛ ŋä kɛ thɔm. Muɔcɛ ŋä kɛ thɔm, tɛkɛ news ti ba bä lat ni kɛ muɔcɛ ŋä kɛ thɔm. Muɔcɛ ŋä kɛ thɔm, tɛkɛ news ti ba bä lat ni kɛ jɔwdä kap nhial. Muɔcɛ ŋä kɛ thɔm, muɔcɛ ŋä kɛ thɔm ɛn walɛ mɛ. Ɛn cäŋ walɛ mɛ ɛn tädi pa̱ny kɛ ɣöö la gɔaa ni ɣöö bi na ruac. Ɛ cäŋ kä 25 kä pay bärɔw. Ɛ cäŋ kä 25 kä pay bärɔw. Ba kɛ ba bɛ la̱t ni yɛ news ti kɔn. Mëëdan tɛkɛ gat mi yiŋ kɔn jiön nɛ. Ɛ Dɛŋ Tuaŋ, ɛ ca wä yɛn ji̱ White Army cia mal thany. Ɛ thany mal kɛ kumɛ cɛ kɔlɔ jiö wa. Mal ɛ. Ɛ mal ɛ mɛ kan mɛ ken in ruac thin kɔn ɛ dɛ̈ɛ̈n mɔ mɛ bia burɛ bia thany kɛ kumɛ mɔ mal ɛ White Army bäny kä. White Army mɛ cɛ White Army yio̱w ni ti kɔn la wa yio̱w cam bi raan ruɛ ŋä raan White Army. Lɛ ɛn jɛn White Army mɛ te ko̱rɛ mɛ can mɛ a di̱kɛ nä mɛ nakä kä mɛ kua̱r kɔ mɛ. Jɛn White Army min di lat. Ɛ wee yɛ cɛ jɛ wa wurɛ kä White Army wurɛ. Ɛn ti kɔn te yieenä kɛ gua̱nä. Nuɔrä ti kɔn in ca yieen kɛ gua̱nä White Army, kɛ gua̱nä White Army. Ca kɛ dee mɛ rɛ päl ɛ gaatkiɛn ni nɛ bikɛ te yieenä. Cɛ dee mɛ tuɔɔkä kɔn White Army. Ɛn ɛ nuɔɔr mi muɔc kɛ riɛk. Ti kɛ riɛk kä Mɛrkɛ mɛ ɛ riɛk nuɔɔrä, ɛ riɛk White Army. Ti kɛ riɛk kä South Sudan ɛ riɛk White Army. Ti riɛk rɛy rol bucnä ɛ riɛk White Army. Ti kɛ riɛk ɛ gua̱a̱, ti kɛ riɛk thi̱n ɔ ɛ riɛk White Army. Ɛn ɛ riɛk mɔmɔ riɛk nuɔɔrä ɛ riɛk da kɔn White Army. Ɛn ɛ gat nuɔɔrä mi ca cieŋ ɛ jiɛk cieŋ kɛ nɔkɔ jiɛk kɔn White Army. Ba raar ba bɛ lar yɛ news. Kɛ ɣöö mɛ ci duɔ̱ɔ̱r tuɔɔk la lo̱ŋ ɛ jɛ ŋotdɛ. Ɛ rum bakul jɔn akɛ nɛŋ i̱ yɛ tuɔɔkdi. Ba bɛ lar yɛ lär Makal cɛ safe. Makal cɛ safe. Ɛn ɛ ruac kɔnɛ Makal cɛ bi la safe kɛ ɛn payɛ mɛ. Makal, Makal, Makal kɛ ɛn payɛ mɛ cɛ bi la safe. Mark my word. Mark my word. Makal kɛ ɛn payɛ mɛ tanɛ thi̱n ɛ pay bärɔw. A thok pay bärɔw, pay bädäk kɛnɛ pay bäŋuan Makal cɛ bi la safe. Ca bi kuɛn ɛ county nɛkɛ, ca bi kuɛn ɛ gua̱a̱n tuɔɔk duɔth thi̱n. Lakin la̱rä ni yɛ lär Makal cɛ bi la safe kɛ pay mɛ. Pay ɛ bee, pay bädäk ɛ bee. Makal cɛ bi la safe anymore. Mëëdan ɛ bi ko̱r nyiec kä Nasir cu tɔr gilɛ yuɛ bä raar. Mi yɛ kɛ luek gaarä wun ɛ ko̱r cɛ gɔaa cuɔrɛ kɔn ci nɛ bi tɛɛrɛ ko̱r wun ca wee tɛkɛ mi te lakin tɛn in wun caŋ kɔ jiäk. A jɛ nɔnɔ. Ɛn täädi mɛ ci nyaŋ keny raar. Nyaŋ cɛ keny raar. Ci nyaŋ biɛt kɛ guamɛ bäär, ci nyaŋ cɛ keny raar. Nyaŋ cɛ keny raar, cɛ biɛt kɛ guamɛ bäär, nyaŋ cɛ jɔɔy kɛ social media. Nyaŋ cɛ keny raar. Ci nyaŋ keny raar ɛ yiër. Ɛ ram ɔ yiɛn ɛ ticket ɛ gɔaa. Yiɛn ni ticket du gɔaa mɛ ti kä South Sudan ci nyaŋ ɛ, nyaŋ cɛ keny raar. Yiɛn ni ticket du gɔaa. Ci nyaŋ keny raar. Mi cia bä rɔ guɛy kɛ jambal ni diaal kä South Sudan. Biɛ jiɛ, ɛ kui̱ Bentiu tɛkɛ jambas, ɛ rɛy Lɔkä tɛ jambas, ɛ rɛy Pangak tɛ jambas, kɛ ɛ rɛy Jikäny tɛ jambas. Ci nyaŋ keny raar. Ca lar nyaŋ Jikäny. Pee Jikäny wänɛ mi kulɛ jɔrɔl White Army. Wur jɔrɔl kä White Army. Mi käp Jikäny kɛ liw kä bɛ di wä manɛ rɛy nuɔrä. In the future ba kɔ elect bɛ la jɛn kuäär a thil ram biɛ gak kɔn White Army kɔ la kuany truth ni raan. Ci nyaŋ keny raar. Ko jɛn ɛ wur mi ley, ɛ wur mi nyaŋ. Ki ŋɛ̈ yɛn ɛ nyaŋ. Ci Kaŋ Makanɛ bi raar, Kaŋ Makanɛ jɔɔy, cɛ lar na ɣöö ŋän ɛn, ŋän nyaŋ cɛ keny raar. Ci Kaŋ Makanɛ keny raar, ci nyaŋ keny raar. Ca lar ɛ nyaŋ, ca lar ɛ Kaŋ Makanɛ. Ley mi di̱i̱t. Tut Nyaŋ in di̱i̱t. Cɛ lar ɛ Tut Nyaŋ cɛ wen nɛnɛ. Kɔn ɛ ja̱a̱ŋ ti kɔn, kɔn ɛ ja̱a̱ŋ ti kamdɛ malec. Kä cɛ lar kɔn ɛ ja̱a̱ŋ ti kɔn in te rɛy Ji̱käny. Amäni ja̱a̱ŋ in te Pangak amäni rɛy Lɔɔk rial rɔɔkä. A ram a yieen a ti kɛdɛ. Ci Nyaŋ ŋɛɛny. Muɔyɛ ŋä kɛ tham. Muɔyɛ ŋä kɛ tham. Nɛnɛ wɛɛkä kɔn Nuɔɔrä ti kɔn te raar. Ɛn ɣöö nɛnɛ, nyanɛ jiɛm ni kɔn kɛ warä, ŋa̱cnɛ jɛ ɣöö la lanɛ jɛ. Latdan kɔn diaal mäni yɛn nyierä warä jiɛth lanä kun. Ɛn ɣöö ban tekɛ la̱t kɛ pay bädäk ɛmɛ. Pay bädäk ɛmɛ, ban te la̱t. Ci Nyaŋ lar pay bädäk. Bi na te la̱t. Mëëdan ca kɔ lar mëëdan. Mëëdan cɛ ruac cuɔn a jiök garɛ. Mëëdan cɛ kɔ lar ca wee garɛ i̱. Ca wee bɛ play, bɛ play run ɣöö te pany ta̱a̱ telephone deri yɛ liŋ. Bɛ play run kɛ run waŋ run cu pɛl kɛ run kɛ run waŋ run bɛ play. Wä guil timeline nɛnɛ walɛ ma ji̱ ram ma ji̱ nɛ dhɔw di jɛ latdɛ mɛ i̱ ŋum ya lar. Wä guil timeline nɛnɛ walɛ biɛ wä ciɛ ruac Nyaŋ biɛ jiɛ Nyaŋ cɛ ruacdɛ cɛ ciɛ, cɛ lar. Gua̱a̱ ëëdan ti na go̱o̱lɛ mëë cɛ rɔ luäŋ ko̱dɛ na da̱a̱ ja̱ŋ. Yes, ci na te go̱o̱lɛ kɛ gua̱a̱ mi tɔt. Pat ɛn täädi mɛ ci nɛ nyuur wayam cɛ lar yɛ pan yɛ ji̱ wayam cɛ nyuur. Ɛ ko̱r ɛmɛ ba tɛr. Kɛ thuk kɛ ba lɛl kɛ ba cuk kä ciök. Cɛ jiök ko̱r ɛmɛ ba cuk kä ciök. Ŋäc yɛn ɛ wä dɔŋ ɛ mɔŋ. Kɛ last 2 days ago cɛ jiök ko̱r ɛmɛ cäŋ ba kɔ ba cuk kɛ cuɔ, ba cuk kɛ cuɔ, ba wä ciɛ nyaŋ ŋu ciökdun, ciɛ nyaŋ ŋu ciökdun, ciɛ nyaŋ ŋu ciökdun nɛ. Cɛ kɛ jiök ko̱r ɛmɔ. Biɛ wä da̱a̱, biɛ wä da̱a̱, biɛ da̱a̱ ni mi di̱i̱t. Mëëdan ëë ci riɛk kɔn tuɔɔk. Cuɔ yɛ jiök garɛ, garɛ kɛnɛ luaak, garɛ cia kɛ yiɛn. Ëë, kä garɛ. Bi nɛ kul ŋa̱c di garɛ ka thi̱n mi la jiök na bi na wä lo̱k ca la̱r yɛ di Nuɔrä. Ca jiök ji̱ di Nuɔrä nɛ garɛ. Mi cia kɛ lony. A ci kɛ, mi ci nɛy kɛ nɛn. Kä bi nɛy wen nɛ thil kɛ kɛ garɛ. Kɛ wä bɛ nyɔɔ nyac. Ɛ gua̱n kuɔth kä yio̱o̱t mi na jiök ŋin mi cia duɔp la mi cia nyuɔth kɛnɛ wuri a Riek Machar bɛ wä Makal. Jɛn ɛ kul te mi nyuɔth kɛ garɛ. Ɛn täädi ma ci Nyaŋ keny raar kä diɛw jɛ bä run bia ruay wurɛ mi cɔal ɛ Makuac bia ruay gua̱n kuɔth ni Makuac bia nyɔk ɛ liɛŋ bä run kɛnɛ muɔlɛ cɛ bi ci ni ɛn juɔk mɛ kɛɛliw juɔk ilanat. Ɛn juɔk mɛ kɛɛliw lan ni ilɛr juɔk ilanat. Ilanat gaat Nuɔrä. Ca lar a gaat Nuɔrä yɛn ja̱a̱ŋ cakɔ yɛ go̱o̱r dhɔra. Ca lar a gaat Nuɔrä ja̱a̱ŋ cakɔ yɛ go̱o̱r kɛ lat Nuɔrä whether ji̱n ja̱ŋ mi Nuɔr mi bi̱i̱kɛ kɔr jäŋä whether ji̱n ja̱ŋ mi ja̱ŋ cakɔ yɛ go̱o̱r mun Nuɔrä. Period. Ca lar inɔ cɛ thuɔ̱k. Jɛn in bä bi la ca lar ilan in ŋuan ci ŋuan diaal ca dol ci na thuɔ̱k kɛ duɔlä. Ci na duɔl ci na duɔl wänä mi kä nyuɔ̱ŋ. Ci na bɛ duɔl wänä mɛ kui̱ mɛ kä nyuɔ̱ŋ pee mi jɛn ci duɔl cɛ nɛn nɛy ti kɔn te wi̱c carä kɛnɛ nɛy ti kɔn te kä kɛnɛ nɛy ti kɔn te kä ti te kä Bentiu cɛ nɛn. Ci na duɔl cɛ bi la ni yɛ duɔl ti ci wä kɛ piny bi jiɔni yɛ ci na duɔl Nuɔɔri ci Nuɔɔri ci kɛ duɔl cɛ thuɔ̱k. A jɛn wä pay bädäk ɛmɛ mɛ wanɛ thi̱nɛ. Ɛ riɛm kɛɛliw. Pay bädäk ɛmɛ yɛ jiɔt rɔl ti kɔn in jakɛ yɛ ŋal ja. Yɛn jiɔt rɔl ti kɔn. Wut in cɔal ɛ Santino Dɛŋ Wuɔl rɛwdɛ min dädiɛn wut in cɔal ɛ Santino Dɛŋ Wuɔl. Cɛ jiɛn cɛ wä Bar Kadhɛl. Muɔyɛ ŋä kɛ tham. Muɔyɛ ŋä kɛ tham. Kac kɛ nä kac muɔyɛ ŋä wi̱c jumɛ kɛ duundɛ ya luɔ̱ŋ ɛ muɔyɛ wi̱c jumɛ ya nä rɔɔdun muɔyɛ ŋä kɛ tham. Duundɛ ya luɔ̱ŋ ɛ muɔyɛ wi̱c jumɛ ka kɛ jɛ mɛr kɛ rɔɔdun yɛn kɔn yɛn ɛ muɔyɛ nɛ jɛ wi̱c jumɛ mɛr nä rɔ. Kɛ ca lɛl ɛ kɛn ca lɛl kɛ rɔ puɔl kɛn kɛl cia bi luɔ̱ŋ nɛnɛ mɛ thar kɔn wee kumɛ. Nɛ ji̱n bi jiɛn ɛ walɛ ji̱ ram ɔ ji̱n nɛ nɛ dɔ̱ŋ ci duundɛ ci tɛm i̱ tuany thi̱n ma ji̱n Nuɔr kɛnɛ ma ji̱n Nuɔr ja̱a̱n bɛ jiɛn ɛ walɛ. Kä ma ji̱n ja̱ŋ bɛ jiɛn ɛ walɛ cu diɛɛr is easy for me to find it. Ka ɔ ɛ kum mi gɔaa ɔ nɛ mi la nyuɔn nɛ gua̱a̱n te rath cuɔr diɛɛr thi̱n. Ɛn yalɛ technology mɛ kɛmɛr kɛmɛ tɛ piny. Ciɛ jiɛn ɛn guäth ti thi̱n bi ɔ nɔŋ kɛ bikɛ jiɔ raam ɛ tɛmɛ lat tɛmɛ lat pi̱i̱dä. Thiak ɛn nɔnɔ cuɔr diɛɛr thi̱n. Muɔyɛ nɛ ŋä kɛ tham. Ci wut in cɔal ɛ Santino Dɛŋ Wuɔl cɛ wä Bar Kadhɛl. Cɛ ji̱ Bar Kadhɛl wä jiö nɛnɛ yɛn banɛ wä nyieny kɛ Nuɔrä. Cɛ kɛ wä recruit cɛ kɛ jiö banɛ yiëth kɛ Nuɔrä. Kä Ala Nil. Kä kɔn go̱o̱r kɔ dec. Cɛ gaatkiɛn wä thol. Jɛn a thul gan jiɔ na bi ram ŋä moc gar kɛl, bi ram ŋä moc gar kɛl. A jɛn tha̱a̱ ti nɔ rɛw wuɔl. Duɔl bar kɛ dhal ti te jɛn a pan kɛnɛ pan ɛ jɛ. Cɛ na wä ko̱ŋ in mi kɛ bä ral a detail cɛ la gɛ ruac thi̱n ni mi thar a jɔl jɛ. Cɛ wä duɔl kɛ kɛ. Cɛ kɛ wä jiɔn nɛ bia ŋä moc gar kɛl, gar kɛl wa nyieny in wärä. Cɛ wä garä kiɛn kä bar kɛ dhal ko jɛn ɛ wur Warap, ɛ wur dir, ɛ wur Awil. Cɛ wä na Awil yɛn. Jälɛ jɛn, jälɛ rɛy bar kɛ dhal. Ɛn gua̱a̱ kulɛ jal jɛ rɛy bar kɛ dhal. Ɛn walɛ mɛ kɛ thiaŋ ci rɛy tuɔɔk kɛ Waw. Kɛ Waw, kɛ Waw, kɛ Western Bar kɛ Dhal ci ja̱a̱ŋ yiëë kɛnɛ Paratit. Ja̱a̱ŋ cikɛ yiëë kɛnɛ jur te kɛ Waw. Ca nɛy da̱ŋ ŋuan, ca nɛy da̱ŋ dhieec, ca näk kä ja̱a̱ŋ, ca nɛy da̱ŋ diɔ̱k, ca näk kä Paratit. Tuɔɔkɛ pan kɛnɛ walɛ. Na ni thi̱n tɔ̱ pany mac jɛ ni lul kɛ Waw. Mac jɛ ni lul kɛ Waw, mɔyɛ ŋä kɛ thäm, mɔyɛ ŋä kɛ thäm. Mac jɛ ni lul kɛ Waw. La riɛŋ ɛ tɔ̱ kɛ Waw. Waw Bar kɛ Dhal mi mac jɛ ni lul thi̱n. Ɛn te dee mi ruac kɔnɛ. Ni rɛy Waw. Palɛ wä balɛ bi la ni wä ni duŋ alɛ dil bä cɛ bä wä dhop kä duŋ Waw win. Kä duŋ, kä mi de kä min ti wän kä mi de rɛy lɔ kä mɛn. Ai, pay bä dee kɛ bä riɛr jɛ kumɛ, bä riɛr jɛ jaŋ dhɔaar. Yɛ jɔrɔ nuɔrä ba ku naŋ ni yɛ Waw. Mi wa yiëë kɛ ja̱a̱ŋ kɛ Waw. Kɛ ba ku nuɔr ni yɛ rɛy Ala Nil bia bi yiëë kɛ nuɔrä kä Ala Nil. Ɛ wɛɛrɛ ba naŋ thir wä kuɛr kɛ ba naŋ thar juk bia yiëë ma bia gar. Ɛ wɛɛrɛ bia wä thir ca yɛ ŋic. Ca yɛ ŋic yɛ jɔrɔ nuɔrä gua bia wä thir nɔ. So min dee lar a jɛ news ben raar kɛ gua̱th da̱ŋ diɔ̱k. Kɛɛl tɛ ko̱r kɛ Waw. Ɛn ruac kɔn tɛ ko̱r kɛ Waw. Ci Paratit kɛnɛ rap jur Waw ti diaal kɔn ci ŋɛny kɛ kuakɛ cieŋ jiäk kɛ ja̱a̱ŋ. Cikɛ wee bikɛ yiëë kɛ ja̱a̱ŋ kä cikɛ yiëë already. Ca ja̱a̱ŋ nä nɛy da̱ŋ ŋuan. Ca kɛ Paratit nɛy da̱ŋ dhieec, ca kɛ Paratit nɛy da̱ŋ diɔ̱k. Cɛ tuɔɔk nɔ kɛ Waw. Wänɛ mɛ ci nyaŋ kɛ iraar nyaŋ kɛ jiön nɛ. Cɛ kɛ moc. Ca kɛ moc kɛ mɛ kɛ gua̱a̱m ɛ tɔt. Mɛ ba min ca lat ɛ nyaŋ ba loc ɛ kɛn. Kɛ mi ba bi nyɔk lat ɛ wur in cɔal ɛ Makuac Thiec. La Kuoth mɛ Makuac. Makuac Tut. Makuac Tut. A gua̱a̱ bäär ɛmɛ tɛ guiy ruac ɛ ca kuɛn. Ɛ wur in cɔal Duɔ̱ɔ̱p Lam, Duɔ̱ɔ̱p Lam ca cieŋ jiäk, ca cieŋ jiäk, ca yak kä thiec. Ca duɔ̱ɔ̱c ca cok ɛ yɛn kä la diɛt nä. A Makuac kuëël ɛ pay nɛn. Ɛn guic ɛ dan dɔ̱ŋ kärɛ ŋa̱c ɣöö nɛ nɛ ŋa̱rä ruac kɛ cieŋ kɛ jiäk. Cɛ kulɛ pay ŋa̱c in te di. Ci Makuac bi Makuac bɛ raar kɛ garaar sun. Cikɛ duɔl. Gawär. Kɛnɛ Lɔw cikɛ nyuur, ci na nyuur gua̱th ti ŋuan, kä ci na nyuur kä Jidhirɛ, kä ci na nyuur wänɛ mi kä Panyi Jiaar, kä na nyuur rɛy Bintiɛw mi kulɛ Bintiɛw pany ni rɛy leen rɛy Bintiɛw pany na nyuurä. Anɛnɛ ca nuŋ ram kɛl. Ɛn ɛ duŋ ka nuɔ̱ɔ̱r diaal muɔ̱ɔ̱ŋ ɛ kɛ thäm. Jiɔn ni yɛ ca loc wuɔ̱ɔ̱dä kɔn ji̱ raar. Raan mi wa ji̱ mam run. Ɛ go̱o̱r kɛ rial loc cop ŋɛ̈ɛ̈ny cop ri gaar cɛn thil, thilɛ mi ŋɔ̱ɔ̱ŋ kɔn. Banɛ kɛ la̱t cɛ mɛ wa lɛt, banɛ kɛ la go̱o̱r ni rial. Cäŋ mɛ la wä dak nɛn ɛ duel nath ɛ yor piny bakɛ rial kä. Man ŋa̱c ɛ ya cuc. Congratulation ko̱r ɛmɛ ko̱r run cia mi gɔaa lär ɛ ko̱r ɛmɛ. Man nuɔ̱ɔ̱rä. Gua̱a̱ tiath thi̱n ɛ mani nyier ti kɔn tekɛ Egypt. La wä raan la wɛɛkɛ bä la nɛ biey nɛ mi thiɛɛrä kä bɛ rial ɛ bä ŋun. Jääni kɔn te kuɔt kä piny. La jiɛ raan kä Libya pä raan mi derɛ cam. Bɛ kam na kä Europe cakɔ dee lar dhɔr ɛ lätdä. La wä ni kɛ lät bi raan yio̱k ɛ bä ka̱n bɛ da̱a̱ luɔ̱k piny. Ko luɔ̱k ciɛ ɣöö di dua̱a̱nɛ kɛ ni te piny ŋa̱cnɛ jɛ kɔn diaal. Thil ram mi ci luɔ̱k kä kɔn diaal. Ɛmɛn America mɛ, ɛmɛn Australia, thil ram mi ci luɔ̱k. Nɔnɔ, kɛ kɛ news ti ben raar, ŋuandiɛn, bɛ la election naŋ lɛ rɔɔdɛ kä US election duŋ kuɔn Nuer community. Mi ci ruac kɛ kä thi̱n ɛlɔ̱ŋ, wä tɛkɛ mi nɛɛni. Kä ban election, bɛ lar yɛ friendly. Cɛ go̱r kɔ banɛ jɛ kuɔth. Election duŋ America, la la nɛ yɛ, cärɛ kɛ election mi lar kɛ a ji̱ käny, election ji̱ käny kä la wath, la cɔl jɛ election ji̱ käny kä la wath, jɛ nɛn ŋä cä la ruac thi̱n lɔŋ. Ko cäŋ ci ben ji̱n wä ni diɛn ciɛ bi jɛ. Ko mɛ ji̱n minority ciɛ bi jɛ, cik bi kuɔth bi ji̱. Ɛn ji̱ käny bikɛ kuɔth, kɛ gatdiɛn ca nöŋ kɛ nɔ. Ca kɔn ɛn kä ti nyin ŋuan. Kä cɛ ti nyin ŋuan ti ci na wä thi̱n. Ɛn community mɛ cɛ tukdɛ ɛn Nuer community kɛ election walɛ. So ŋän ca rɔɔdɛ bother thi̱n. Cäŋ cɛ wä thi̱n a cäŋ derɛ withdraw. Dee ŋa̱c thil ram bi yuɔr kɛ ŋa̱c. Kä ciɛ wä lo̱o̱n ni ji̱ käny, kä ciɛ wä buɔt ni ji̱ käny jiɛk kɛ no. Ciɛ wä jiɛk kɛ ji̱ käny raar rɔ mɛ kä America no. A jɛn wä, duɔ̱ɔ̱r mi cɛ rɔ, duɔ̱ɔ̱r mi cɛ wä kä diɔ̱k kä ŋuan. La ba ni yin thara bia la ka̱p cuɔ̱ŋ bia la pal kɛ. Ɛ kɛ kui̱r thi̱n ji̱ käny rɔ̱diɛn bia ba ka̱m Makal, ŋiɛny ŋiɛny ba ka̱m ji̱ käny thi̱n. Kɛ kui̱r ji̱ käny thi̱n. Yɛn kuɔn ti dal a kui̱n. Yɛn wä ti ɔ kiɛ lueer kuɔn ti dul kuɔn. La pal ni jɛ koc cin ci wä thi̱n thi̱n buc jɛ. Kɛ duɔ̱ɔ̱r mi nɛn ji̱ yɛ kɛn ɛ kä nyuur kɔn yɛn ji̱ käny. Ba lɛr kɛ kɛ duɔ̱ɔ̱p in go̱o̱r kɛn ɛ. Ba bɛ wä wac kɛ kɔn dee wä kulɛ jiɛ kä kumɛ dan kä kɔn kɔn nuɔɔr. Gua̱a̱r nan cikɛ la majority, majority rules. Ɛ kɛ ti thi̱n. Yɛn cuɔrɛ thok wun nyäk yɛn tha̱a̱ŋ nuɔɔrä kɛ wä tɛk election mi lar mi bia wä thi̱n bi raan cuɔ̱ŋ kä yɛ tha̱a̱ŋ nuɔɔr tiɔk kiɛn. Raan ti cuɔ̱ŋ. Kä duŋ cu na yɛn ɛ ŋän dɛŋ dee wä cuɔ̱ŋ. Da̱ŋ rɛ dhal nuɔɔr community. Cäŋ dee dhal. Duŋ mi cuɔ̱ŋ kɛ fair free mi a cuɔ̱ŋ kɛ ɣöö bi ŋa̱t diaal cuɔ̱ŋ kɔr ji̱ käny kɛnɛ ji̱ Pangak kɛ Lɔw kɛ ŋa̱t dee ni cuɔ̱ŋ. Lakin kɔr rɛmɛ kɔn ji̱ Pangak kuɛy kɔ. Lɔw bä cä bä wä ŋuan kɛ wä nikä. Ji̱ Bentiu cä dee wä ŋuan kɛ wä nikä raar wä ni mɛ kɛ America. So gɔaa ni wä duɔɔr ba naŋ kɛ duɔ̱ɔ̱p dee mi nan pek kɛ jɛ. Makal ŋi̱i̱c ŋi̱i̱c kɛnɛ ram mi cuŋ kɛ mɔ kä ji̱ käny naŋ ni lɛl jɛ na mäth cuɔrɛ gak thi̱n bä yɛn ji̱ käny. Lɛl jɛ na mäth ram mi cia wi̱c ciɛ gɔaa ni jɛn kamɛ jɛ. So wɛ nyuɔrɔ thi̱n yɛn ji̱ käny. Ko yɛn majority kä US wɛ nyuɔrɔ thi̱n. Ram mi cia guic ciɛ gɔaa ɔ kamɛ jɛ. Nɛnɛ thi̱n rɛy rɛ gak. Nɛn kuɔl a wä bi wä gak ca wä ca kuäär ca naŋ an majority. Mi tekɛ thi̱n. Biɛ wä lɛl ji̱ ram ni diɛn. La gɔaa ni wä nɛnɛ duɔɔr. Mɛ nɛn kɛ jɛ kɛ ben la lar kɛ jɛ kä ni tuɔɔk. Election mɛ tekɛ America mɛ cɛ bi jiön nɛ ɛn Makal raan ni kä kä bara lar jɔr ŋa mɛ jiɛk ɛ kä ŋa mɛ gɔaa. Thil ram jiɛk kɛ dial kɛ dial ji̱ käny thil ram jiɛk. Thil ram jiɛk kɛ ni kɔn cuŋ mɛ cuŋ ni ji̱ käny thil ram lo̱k nɛ rɛ diɛn nhɔk nɛ yɛ kɛ dial ram ci path ɔ bɛ kuɔr bɛ naŋ. Cɛ rɛ kɛ mëëdan mëë ca kɔn jiök ar kɛl yak ji̱n. Ɛŋu bi bo̱r kɛ tuam ɔ? Kan mɔ ran Thudan yuɔ ku dɔl. Cɛ jiɛ whether bo̱r di kɛ tuam, whether ci bo̱r kɛ tuam, ŋut ɛ ba nɔŋ tuam kɛ ni bo̱r. Whether bo̱r di kɛ tuam, whether ci bo̱r kɛ tuam, ŋut ɛ ba nɔŋ kɛ ni bo̱r. Kuɛ ŋa kɛ tham. Cɛ ŋa jiɔ how, cɛ jiɔ wä bi bɛn ɛ tuam. Whether bo̱r di jɛ, whether ci bo̱r kɛ jɛ bɛn ɛ tuam. Kuɛ ŋa kɛ tham. Cuɛ kulɛ jiɔ ŋu cɛ jiɔ lipɛ. Ɛ wa bi ben ciemɔ, ciemɔ cɛ jiɔ, ciemɔ cɛ, ciemɔ car nu, a wär bi ben ɛ tuam. Cɛ ŋa jiɔ no, cɛ jiɔ bi ben ɛ tuam. Cɛ ŋa ca bulut ku lar ca wä ci tuam yɛ path. Biɛ ku yɔrä kä. Cɛ ŋa jiɔ ma dɛŋ. Ey. Ma ŋa jiɛ dit rɛ tuam, tuam ba noŋ kɛn cɛ jiɔ ji̱n a. La gui duɔr nɔnɛ. Ji̱n la gui duɔr bi analyze. Mɔyɛ ŋa kɛ tham la gui duɔr bi analyze ji̱ raan. Duɔr bi guam bɛ thi̱n biɛ gui bɛ nikɛ biɛ kula analyze gɔaa. Dhɔrɛ mɛ wä a dhɔr nɛni bo̱r gat maar. Dhɔrɛ mɛ a dhɔr nɛni bo̱r. Cɛ go̱r kɛ rɔl. Ram a ca go̱r ba nɔŋ kɛn wä ba nɔŋ. Cuɔ̱n pɛk thi̱n. Ɛmɛ cɛ lar kɛn. Lakin ŋä nɛn jɛ ɣöö ba kɛ nɛ tuam kɛ ɣöö ŋa̱c jɛ Gatwec. The same thing kɔ kä America mɛ. Wänɛ mi ŋuan ni ji̱ käny kɛn Gatwec, wänɛ kɔ kä America mɛ kɛn Gatwec ji̱ käny kä Nuer community da. Ji̱ käny kɛn Gatwec kä Nuer community da kɛn majority. So mi ci duundiɛn ben ɔ lar kɛ jɛ kä tekɛ thi̱n kä ci ben ɛ gatdiɛn ci dee wä cuɔ̱ŋ kɛ kɛn. Kɛ ɣöö ŋi̱i̱c jɛ bɛ naŋ. So jɛn an di lar yɛn, yɛn wä tiɔkiɛn kɔn lɔc yun ci la jiɛk kɔn la buɔt ibi lɔc yun jiɛk ɛ wä ɛ ca kuɔr ŋut di naŋ ji̱ käny kä ŋut di ji̱ käny, no, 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 no. Kɛ wä kɛn kɛ ma jɔt jɛn an kɛ kɛn. Kɔn kɔn ruac kɛ guan an ca lɛ wiɛ kɛn ca rɔŋ a yɛn wä kɛn kɛ majority. Ɛn ji̱ käny ca rɔŋ a yɛn kɛn majority wä nɛ mɛ kä America mɛ. Ɛn ji̱ käny kä diɔ̱ɔ̱k la Gaa-jaak, la Gaa-jaak, Gaa-jiök, Gaa-gua̱n. Cäŋ ca wä ŋa̱c kɛn wä kɛn ɛn kɛn majority kä Western world ni mi wä ba la ka̱m kɔn. Kɔn ɛ kay. Bɛ cɛŋ kuäär nu, bikɛ ŋuk ɛ cui̱ thi̱n wä bi ka rɔ dee ra diɛl nyɔk nööŋ mi dee Nuer community lɛ nyɔk ran. And then banɛ kɛ jɔwä kä ram mi bia nhɔk, ba kɔn nhɔk bia nööŋ raan, ba kɔn ra ba raan nööŋ ba bɛ ka̱m jɛ, that's it. Kɛ kɔn kɛ ca bi ka̱m kɔn kuäär Nuer community. Ka̱m kɛ ni jɛ kɔn ɛ ji̱ käny ciɛ wä canɛ kɛ joc, canɛ kɛ dee mɛ joc, ciɛ wä dee kɛ joc. Dee ka̱m ni jɛ kɔn ɛ kɛn. So kɔn wä riɔk kɛ la lat ni jɛ wä ni nɛnɛ mɛ jɛ ben mi ci lɛ ben ɛ kɛn ɛ kɛ kum. Cɛ jiɛk. Kä Nuer community jɛ ni riɛt ni bä lar kɛ yɛ kä Nuer community nɛnɛ. A cäŋ banɛ wä kɛ next vote, banɛ wä vote. Nɛ ŋän mɔ kɛ jiɛ kɛn gat ji̱ käny bi duun yuɔk ji̱ käny cä lɛ nhɔr kä kɛn gat tɔ ti cuŋ tɔ, that's it. Cä dee mɛr wen nɛ tɛk ɛn mi a nɔŋ raan Pangak kɛ raan Lɔkä kɛ raan nikä kɛ raan bi tiɛ bot bot ji̱ nɔ kɛ dee mɛr. So jɛn dee lar yɛn ɔ kɛ kui̱ election. Wanɛ kä news kɔn ji̱ ram ci ben lɛdɛ ɛn walɛ mɛ. Ci Nyaŋ jɛ käny yiër, ci Nyaŋ cɛ lar nɛnɛ cɛ go̱r kɛ ja̱ŋ kɛ lɛ Nuɔrä. Ca lar ɛ Nyaŋ cɛ go̱r kɛ ja̱ŋ kɛ lɛ Nuɔrä. Kä ci kä Makuac bä, kɛ liɛŋ ci liɛŋ jɛ kɛ piny bä cɛ lar nɛnɛ ca go̱r kɛ ja̱ŋ kɛ lɛ Nuɔrä. Ɛnɔnɔ ɛmɛ ci bɛ raar kɛ White Army ni ti kɔn i̱ tiakɛ dɔɔt kɛ White Army wiaa gɔlɛ pec dɛn walɛ. Bia kɛ guiy duɔlä diaal from rɛy Lɔkä to rɛy mi to rɛy Jikäny to rɛy Bintiɛw. Bia kɛ jiɛ ma jɛ path ni bia kɛ wä jɛ. Bia guic ba kulɛ play run mi wa gua wä jɛ. A jɛ ni ɛ lar yɛn nɔ Tɛ̈di Pany. Ŋäc yɛn ɛ bɛ la wakɛ mɛ wakɛ ruac kɛ walät. Ŋäc yɛn ɛ cɛ bɛ raar yɛn li kä jɛ thal a ben raar bä cɔr ni bä. Mɛ cɛ imam ji̱ raam ɔ kä biɛ ŋa̱c ɛn wä kä tɔŋ cɛ ruac ta̱a̱ ruac and then biɛ share kɛ na kɛɛl jiɔn i̱ yɛ ca lar ɛ White Army wu kɔn. Cakɔ rɔ unite. Ŋa̱c kɛn wä White Army ca da̱a̱. Thil ram mi ci ŋä moc jum lakin ɔ lethɛ ci leth ni telephone cɛ rɔ yi̱th ni cɛ rɔ yi̱th. Ci telephone cɛ leth but thil ŋu cɛ leth cɛ kuɔl ɛ rɛy kɔr biɛ. Cuɔrɛ diɛɛr mɔc ni ŋä kɛ thɔm. Thilɛ mɛ ci tuɔɔk ci ŋuɔn ni jɛn kɛ ɣöö cɛ leth ɔ wänɛ mɛ kä gua̱a̱ ta̱a̱ thi̱n ɛ. Nyɔkɛ ma kuacɛ nyɔkɛ rialikä. Min bɛ ŋä raar ba bɛ jiön i̱ yɛm. Makal cɛ bi la safe kɛ payɛ mɛ. Jɛ ba bɛ lar yɛn wä diaal muɔ̱c ni ŋä kɛ thɔm cuɔr la diɛɛrɛ. Yi̱th rɔɔdɛ lɛl ɛŋu cuɔr la diɛɛrɛ thi̱n nɛ ma cä ŋic ɛn wä nɛ ɣä la leth telephone dɛ kɛ mɛ tɛk ram mi ciɛl ɛ yɔrä kɛ bɛ duɔl lɛl ɛ nyun cuɔr diɛɛr thi̱n ti thia̱a̱ thia̱a̱ tɔ̱tɔ̱ wänɛ kɔn kɛ ruac. Jiön ɛ yɛ yɛn nuɔrä diaal wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n tëë ci lɔcdun kɔn biɛt tëë ca ŋa̱cni wä White Army. Ɛ kɛ dɔ̱ŋ cɛ nuɔ̱ɔ̱n ɛ kɛ dɔ̱ŋ White Army ɛ ca joc ɛ White Army tɛn ɛ kac kɛ jɛ kɛn White Army cɛ käny raar ɛ tɛn mɛ cɛ rɔ nyɔk kɛ ruɔl. From Gaŋdɔr Kiir to White Army in ti ɔ kiɛn kɔn cɛ rɛy nuɔrä kɛɛliw ci na cikɛ käny raar. So ca lar kɛn nɛ nɛ ci nɛ jaŋ go̱o̱r kɛ lɛn nuɔrä. Whether jaŋ ma whether nuɔrä bä muc ni jaŋ represent. Whether jaŋ nuɔr ma bä muc ni jaŋ represent ci nɛ go̱o̱r bä. Mɛ ni nuɔr ma bä kɛ wi̱c ja̱a̱nä ci nɛ go̱o̱r kɛ lɛn nuɔrä. Ji̱n gar maar ma guic rɔɔdu wä ji̱n bikɛ wi̱c ja̱a̱nä kɛ wi̱c Jubɛ. Loc ni Jubɛ. Kɛ ba yɛ wä kuny kɛ Jubɛ kɛ ndaarɔ. Ca lar ya jiɛn ɔl video mi gɔaa lɔŋ. Cɛ lar nɛnɛ ɛn garä. Ca lar ɛ nyaŋ di ca lar ɛ nyaŋ ti kɔn ci bä raar, nyaŋ ci bä raar. Kaŋ ma kanɛ cɛ lar nɛnɛ yɛn ma gui yɛn ɛ wun nɛnɛ dɔŋ ɛn in pen ɛ wä Makal kɛn in pen da Makal ɛ dɔŋ ci nɛ dual kɛn ɛ dual. Ɛn tɛ̈ di mɛ wɛ ca yɛ moc kɛ wuɔn. Ma go̱o̱rɛ wä banɛ gɔw wä cɛ kɛ lar ɛn di mɛ nɛ kɛ kɛn thi̱n kɛ video bä kɛ play run. Bia kɛ liŋ yɛn wä diaal run bä kɛ play kä mi cia ku jiɛn ɛ walɛ kä timeline dä bä kä cɛ ku gɔaa bia kɛ wä liŋ. Cikɛ ruac thi̱n ŋa̱r diaal. Ca lar kɛn wä nɛnɛ mi cia go̱o̱rä South Sudan bɛ banɛ thi safety, South Sudan cɛ safe anymore, especially Upper Nile. Mi cia guic rɔ Upper Nile jɛn gua̱a̱m bi jɛ banɛ rɔ nä. Ca na jiɔ banɛ rɔ nä walɛ. Ca kɛ jiɔ kɛ ɛn pa Ethiopia di banɛ rɔ nä. Banɛ rɔ nä mi wi̱i̱ ben ji̱ nuäär mi nööŋ kɛ mi ca ja. Ɛ ji̱ ɛ ja̱a̱ŋ ɛ wä rɛw yieen i̱ nuäärä bi nɛ yiëŋ kɛ ji̱. Ca lar ɛ banɛ rɔ nä walɛ. Lia̱a̱ tɛ thi̱n ɛ wän. Lia̱a̱ tɛ thi̱n kä kɔn. Ɛn täätɛ bɛ mi ca ku nuäärä yɛn gaat marä kɔ ti kɔn i̱ cal rɔ ca i̱ dieth ɛ nuäärä kä wi̱c yun ɛ ja̱ŋ ɛ ëth. Gaat ɛ banɛ rɔ nä. So ci ku pay ben ɛ nyaŋ raar mëë danɛ bä tɔ̱r kɛ raar kiɛ na jiɔ Nasir ɛmɛ. Ci ja̱ŋ bi te thi̱n exactly kɛ ja̱ŋ te thi̱n kä Nasir. Cu tiɛ kɔn ɛ ca na bä disappoint after ca Nasir käp ŋäc kɔn kɛ kɔn ɛ ruac thi̱n. The same thing kä Pangak tiɛ mɔc kɛ na disappoint kɛn kui̱ mi wee tuŋ ɛmi ŋa̱cnɛ kɛ but ci na bi loc thi̱n ko̱ kɛ tiɛ wal cikɛ pass. Banɛ kɛ lɛ ca tiɛŋ kɛl ti kɔn in pen kɛ ti kɔn in ca lat nɛ di 30, 32 ti kɔn 31 ti kɔn in ca nä. Ɛ kä ji̱ Bentiu. So ko̱ŋän ɛn broken ni kärɛ ben ɛ gɔaa tha̱a̱ŋkiɛn kɛ dɔk tha̱a̱ŋkiɛn. Ɛ nɛ di 30 ti ɛ jɛ ŋuan ɛ dɔk thi̱n kɛnɛ kɛn ji̱ Panyijiar di ɛ wä jɛ lɔŋ ɛ nɔnɔ lɔŋ. Di ɛ wä jɛ lɔŋ ɣöö ŋuan ɛ gaa lɛr thi̱n kɛ ɣöö ɛ bo̱t nä ca ni di jɛ nan diɔ̱k wi̱i̱ ɛ kɛɛl ca kɛ näk ɛ kɔn ci gaarä kɔ ŋɛɛny kä Bentiu. Ca jambas ca naŋ raar kä Bentiu. So liɛpnɛ jɛ jambas thɔwdɛ bɛ thɔwdi ɛ kɛɛl ɛnɔ. Kä kɔn bɛ liɛpnɛ jɛ ɛn te rɛ ji̱ känyɛ. Thilɛ mi yara Makal jɛ lar ya Upper Nile bɛ rɛ nyɔt dap bɛ yɛrɛ bɛ leth. Kualɛ tha̱a̱ŋ ti den wuɔl jɛ wɛ na wä thol näk bɛ wɛ gar kiɛn nyɔt thol ɛ Bar Gɛdhɛl. Yɛn nɛy ti kɔn thol ɛ gaatkun kä Bar Gɛdhɛl. Gaatkun cia bi nyɔt nin mi wä kɛ cop kä Upper Nile cia kɛ bi nyɔt nin in ji̱ Bar Gɛdhɛl. Yɛn ɛ jɛ gɔaa yɛn ji̱ Bar Gɛdhɛl. Nɛn tɛɛkɔ kɛ ji̱ Upper Nile ɛ dunda ŋa̱c kɔn luɔtdɛ bi nɛy ɛ thuk kɛ di yɛn par rɔ̱du ri̱ŋ wi̱i̱ kä duɔɔr yɛn ji̱ Bar Gɛdhɛl bia nin. So jiɛn i̱ bap lar yɛ ɣöö ci ɣɔw tekɛ warning kä Nyaŋ, ci ɣɔw tekɛ warning kä Nuɔrä, ci ɣɔw tekɛ warning kä White Army Nuɔrä ɛn ɣöö yɛn canɛ duth kä mi lät kɔn ɛn ɛ wän. Ɛn ta̱a̱ ko̱r ko̱r la kap jɛ jɔk kä kap jɛ nhiam kap jɛ jɔk tha̱a̱ŋ ku ti ni ciek la kɛn wee ciɛ White Army ku joc, yɛ ciɛ na ku joc, yɛ ciɛ na joc ni nɔ nɔ White Army ca joc cɛ joc mi joc kɛ ji̱. Mɛ a ŋi̱th mɛ ya joc ca ji̱ joc. Ŋi̱th mɛ ya joc ca ji̱ joc. Lakin White Army ka ŋi̱th ɛ joc. Thilɛ White Army mɛ ya joc, White Army ŋi̱th ɛ ka jɛ joc. Jɛn bap lar yɛ ko̱r tɛ thi̱n. Ko̱r tɛ thi̱n kanɛ joc ɛ ja̱ŋ spiritually. Spiritual takɔ ko̱r. Lakin physically kɛ mäckiɛn tekɛ bi ne ci ne bi ne kɛ käp a mäc cuarɛ diɛt ti ne kɛ ti ne tɔt ti ne ba. Tɔt ti kɔn la ti ne da wä ne ɣaat in di̱t bä kɔ mi ti kɛ mi tɔt ma na ti kɛ duɔ̱ɔ̱r. Ci cɛ kɛ ram mi thil duɔ̱ɔ̱r completely. Mi ti kɛ mi tɔt ti kɛ duɔ̱ɔ̱r ci cɛ kɛ ram mi thil duɔ̱ɔ̱r completely. So te nɛy kɛ tɔ̱ ni te nɛy bakɔ mi te thil lɛ guic kɛ kɛ ba tha̱a̱ŋ kɛ lɛ wä jiɛk kɛ ko̱. Ɛn gurɛ lɛ jɛ lar yɛn Nuɔrä. Gurɛ la wi̱i̱ ŋɔa wä jiɛk kɛ gua̱n tɛ̈r majority nyin gurɛ lɛ diaal gurɛ lɛ ram mi jäl kɛ cɛn ta̱a̱dɛ. Mi kuɛɛr ni cɛn ta̱a̱dɛ jɔw kɛ ruaadɛ kɛ ni pi̱i̱kɛ kɛ kuɛnɛ mi ko̱r mi moth ɛ lɛɛr. That's it, jɛn gurɛ lɛ nɔ. Thilɛ kuɔn mi kapɛ kɛ tuakni ti ba kulɛ wec a kuɔn nan wä käp ɛ nɛy ti kɔn yiëë kɔn. Ɛ kum mi cɔl rɔ kum mi thilɛ wä ca kuan kɔn käp. Thilɛ wä ca wal kɔn käp ɛ wal nyin ti ti kɔn jäl kɛ naath ɛ wal bakä ti kɔn wal malaria ti nyin ti jäl kɛ naath. Ɛn gurɛ lɛ jäl ɛ rap wä a rap mi thil katharat. Thil kɔn city mi ba bä käp mi ca wä mi ba ka̱r rap ɛ dee ŋa̱r ŋa̱r. Rɛy Nuɔrä thil kɔn city ka̱r mi te ka̱r rap ɛ dee mi a täth mi yɛ ta̱a̱n tekɛ Makal. Thokɛ duel gɔ̱r ya täth ti ba kulɛ wee ba dä. Rɛy Nuɔrä duel gɔ̱r ya täth ba kulɛ wee ba duel gɔ̱r ji̱ dä. Ti kɔ gua̱a̱ pi̱i̱nä mi gua̱a̱ pi̱i̱nä mi ca lɛl mi ca wee ba dä. Ci ta̱a̱ nan tekɛ Makal, ta̱a̱ nan tekɛ mi tekɛ Jubɛ. Ti kɔ mi dee ti kɔ gua̱a̱ ka̱r rap thilɛ mi wee kɔ kɔn ti kɔ kɛ tha̱a̱rä kɔn. Kɔ kɔn ti kɔ duel wal kɛl ti kɔ ca̱r ti ba kulɛ wee ba dä ni kɛ ɛ ciö dä ba bɛ ni kɛ ba bo. Ti kɔ dukanɛ ti gɔw ti a täth ka marä ti bi kulɛ jiɛ ti kɔ mi yakɔ täth. So thilɛ mi ŋɔ̱ŋ nɛy. Thilɛ mi ŋɔ̱ŋ nɛy rɛy ko̱r ɛmɛ, ko̱r ɛmɛ ɛ ko̱r mi gɔaa kɛ nɛy kɔn White Army ko̱r thilɛ mi ŋɔ̱ŋ nɛy. Thi nɛy mi bɛ cäŋ cɛ nɛy bok kɛ tayar thin bɛ jiɛ. Thokɛ dhɔr mi a täth bɛ bɛ kulɛ wä bo̱o̱n ɛ jɛ. Thikɔ dhɔr mi a täth bɛ bɛ kulɛ wä bo̱o̱n ɛ jɛ ja̱ŋ ba kulɛ wä ja̱ŋ cɛ dhɔran cɛ dä thikɔ dhɔr mi a täth ni mi kual dä ni ɛ. Ɛ kɛn juac kɔn kä barkɛ nyɔk ta̱k run kuŋulɛ jiɛ thin. Kä jɛn ja̱ŋ tɛkɛ duel gɔ̱rä, tɛkɛ duel wal, tɛkɛ matarä. Ba nɛkɛ dääk kɛn diaal ko jɛn tɛ kua kɔn thok kɔn kua. Ko ram mi tekɛ kua ci kɔ ilɛ nɛn mi nyieny jɛ bä bal a dee kua kɛ. So ko ram mi tekɛ kua a jɛ ram la wiɛn a jɛn jɛ la jiök ji̱ kɛ thok jɛ lap nä. Ca wen nɛ dhɔr mi yiɛ täth kɛ glath nä, dhɔr mi a täth kuɛ jaŋ a jaŋ a glath nä. Cu na bok kɛ dool. Kɛ wi̱i̱ na bok kɛ dool a bakɛ nyɔl wi̱i̱ ji̱n dool ba tɛth dhɔru. Glath nä ku bakɛ tɛth kɛ dool nɛ cɔk kiɛ rap thi rap dhɔr ɛ juay. Kɔn thilɛ mi ŋɔ̱ŋ kɔn White Army. Thilɛ development mi tëë nɛy mi ŋɔ̱ŋ nɛy. Thilɛ wee ca wä tɔɔk kɛ yio̱w ti thilɛ kɛ yio̱w ti kuanɛ ti bakɛ wä ba bi naŋ kɔn tɛ̈r yio̱w thikɛ yio̱w thikɛ duel gɔ̱rä thikɛ ŋu ko̱r tëë nɛy ni jɛ ɛ lap kɔn. We are happy ko ɛ katharɛ jɛ ni te katharɛ ja̱ŋ cɛ kɔn. Ɛ ko̱r ɛ kuɔth thi̱n ja̱ŋ ɛ jɛ ni bi te katharɛ cikɛ kɔn. Ɛ ko̱r ɛmɛ kuɔk ɛ thi̱n ja̱ŋ ɛ jɛ ja̱ŋ ni bi te katharɛ cikɛ kɔn White Army, kɔn White Army thikɛ katharɛ. Ɛ jɛn dee kuën yɛn ɔ yɛn wä rɔ diaal wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ko̱r ɛmɛ thik kɔn kathara thi̱n tɛŋ mi la but na ko̱r thär na. Ama human being mi cɛ ca bi li̱w di li̱w rɛy ko̱r kä di li̱w kɛ juey kä di li̱w ni kɛ America mɛ kä di li̱w kɛ Australia. Ɛ liaa jɛy dɛ gua̱a̱t tɛ thi̱n gua̱a̱t ti thi̱n mi yɛ ca bi li̱w di li̱w. Liaa mi ti thi̱n cäŋ riäŋ ni ti kɛ kua di li̱w. So wä nak ɛ naath ɛmɔ ja̱ŋ nyin a ɛ normal liaa tɛ thi̱n ɛ wal ni mi cakɛ ɣɔɔ Kuoth liaa tɛ thi̱n. Ci ni dual kɛ jɛ liaa kɛ nuɔ̱ɔ̱r dual kɛ liaa. Nuɔ̱ɔ̱r cɛ dual kɛ liaa min bä la̱r ji̱ ji̱n wur jäŋä mi ŋäc thuŋ nuɔ̱ɔ̱rä. Kɔn thikɔ katharɛ. Let me tell you frankly. Kɔn thikɔ katharɛ kɔn nuɔ̱ɔ̱rä thikɔ development mi a dhɔra mi ba ku lan ni jɛ takɔ development mi ba wä ŋa̱r ŋa̱r ɛ ja̱ŋ thil kɛ jɛ. Let me be frankly with you. Ma ka kɔn a rin wa ruac mɛ kä bɛ lar yɛn nuɔ̱ɔ̱rä. Thilɛ mi ŋɔ̱ɔ̱ŋ kɔn yɛn däk ɛn South Sudan wee yiër. Thi kɔn cieŋ thi kɔn a ba̱a̱r ya täth ti bi kulɛ wä jieen kɛn thilɛ kɛ. Ɛmɛ diet wi̱c an bakä jɛ. Ɛn Makal thi kɔn cieŋ ya täth thi̱n thi kɔn ŋu ti ya täth wal yakä däär ni wal kuɛl ŋu mi ŋɔ̱ɔ̱ŋ kɔn thi̱n ko̱r. Guɛy jɛ ko̱r ɛmɛ thilɛ mi ŋɔ̱ɔ̱ŋ kɔn thi̱n. Ma ɣöö jɛ ina yes dak ni ɛ raan kä wek kɛ wä kä dap naath. Ɛ ɣöö jɛ ina mɔ cɛ nyɛ nan dee gak kɔn. Na̱ny ni jɛ ɣöö cäŋ kärɛ li̱w raan rɛy ko̱r bi lɛ li̱w yɛn li̱w kɛ juey. But mi li̱w kɛ kui̱ muɔ̱ɔ̱n mun nan jɛ ni mun tɛ̈r ni mundan tɛ̈r ni mundan mun banɛ kulɛ ca ta̱th ŋut ɛ ka̱n ɛ täth. So kɛn ja̱a̱ŋ kɛn kɔn ca yio̱w cam ɛ kɛn kɔn tekɛ arbiɛn nyin gɔw Ɛ kɛn kɔn te dul wal nyin gɔw. Ɛ kɛn kɔn te kɛ ti nyin gɔw tɔ nyin kiɛn. Ti kɔn kɛ tha̱a̱rɛ cäŋ mɛ la na tek rɛy pi̱n kä Bentiu. Na tek rɛy pi̱n kä Pangak. Na kɛn kä refugees camp kä Uganda. Na kɛn kä refugees camp kä Kenya. Na kɛn kä refugees camp kä Ethiopia. Ɛŋu bɛ kɛ tha̱a̱rɛ dan? Nyɛ wä yiër ɛn South Sudan. South Sudan kueŋ ni jɛn yiër bɛ kulɛ ŋa̱c ɛn ja̱ŋ ɛ ɣöö ɛ liɛth ɛ yɛ cam kɛɛliw cɛ nyɔn ɛ kueŋ yiër ɛ jɛn ja̱ŋ. Liɛth ɛ yɛ cam kɛɛliw cɛ nyɔn ɛ kueŋ yiër ɛ jɛn ja̱ŋ. A jɛn an dee la̱r jiɛn ɔ a te ni kɔn thi̱n. Buɔ̱n ni thi̱n yɛn ni thi̱n. Kä Misir, finally kä Misir, kä Egypt wänä mi tɛ gaat nyiet ti ca käp. A ca tha̱a̱ŋkiɛn lɛ ni näk kɛn Misir ci tha̱a̱ŋkiɛn duth piny. Tɛ gaat nyiet ti ca käp. Mänä gaat dhɔɔlä ti ca käp ci wä li̱w kä thijiɛn. Ci tha̱a̱ŋkiɛn ŋuan cikɛ duth piny. Tha̱a̱ŋkiɛn ŋuan ɛ gaat cikɛ duth piny. Jɛn dee lar yien ɔnɔ. Ɛ my message kä nɛy ti kɔn in ti kɔn tekä Africa kä tekä America ɣöö gaat kɔn kä Egypt. Kapkɛ kä Egyptian kä nakä kɛ. So tɛkɛ gaat nyiet ti yiëëdiɛn jiɛn. Kä tɛkɛ gaat dhɔl ti yiëëdiɛn jiɛn kɛn Masir. So dee jiɔni yɛ my condolence, the family in ti kɔn ya gaatkiɛn yian ki gaatkiɛn yiëëdiɛn jiɛn. Please accept my condolence. Bia ŋa̱c ɛn wun nɛ cɛ condolence. Cɛ lar yɛn. A jɛ nan ŋo̱o̱r bä bi lar yien ɔnɔ wun nɛ ci ɣɔw cɛ tekɛ kɛ muɔl in kä ci ɣɔw tekɛ tiɛm kä Egypt. Nak kɛ gaat mi a gaat ca käp ba rok kiɛn käm raar ba kɛ nä. And then mi ca rok kiɛn thuk käm raar ca na käm pua̱nykiɛn bɛ cäŋ ca kɛ jiɔ kamɛ kɛ puɔ̱ny dee raan ca käm na kɛ thi̱n. Bä ŋa̱c kɛ jɛ a rok kɛ wuyɛ kɛn. So ci mi thier lɛ jiɛ wä kɛ row na kɛ thi̱n. So la diɛn mi tekɛ nɛ wän ca nyɔɔr yɛ kɛ kɛn te dee pany kap kɛ naan te dee pany. So jiɛn an dee bɛ lar yien nɔnɔ yɛn ji̱n mi ti kä Masir kurɛ la ti di. Mi kɛ mi tekɛ kac piny mi wi̱i̱ piny kɛ jɛ. La ŋi̱i̱ni jɛ wä nɛnɛ kan la kan talpundun bia muɔɔrun kɔ män kɛn kɔn cuc ni kɛn ti kɔn wä lät cieenä. Kɛn ti kɔn wä lät dhor mi thiɛrä. Mi ci muɔɔrun mi ɛ kac raar män ɛn ji̱n wut mi ci ciek mi ɛ kac raar ci duɔth ɛ gaat. Please my brother. La guri man nyiŋ la go̱rɛ mi cɛ thuɔk ɛ lät. Kä jɛn ɛ wuni bi la thi̱n ɛ ma thi̱n cop wuni. Bi ŋa̱c ɛn ɣöö ɛ man nyiŋ nä ɛ safe kä bɛ luny jɔw lap safe. Nɔnɔ mi go̱r guey. Kä yɛ yɛn ji̱ Masir diaal mi nyi muɔɔr bä cɛ kac raar nyi muɔɔr cɛ wä bä. Go̱rɛ wuni nɛ bi la nyɔk kɛ guur bi la guili. Gua mi gua cɛ cop thi̱n ɔ kɛnɛ gua cɛ wä thi̱n bi la guuri. Ci Masir cɛ jiɛ. Libya bi juɔc kɛ gaat thi̱n, gaat juɔc kɛ ni rɛy Libya ni bɛ juɔc kɛ thäär amarä. Ti nyin ŋuan tuɔɔk kɔn, but mi kualɛ lat ni jɛ kɛ kui̱ Upper Nile ni walɛ mɛ kɛ ruɔdɛ mɛ. Upper Nile cɛ bi la safe ni muɔɔr. Duɔlɛ cia duɔl bä, cakɔ duɔl bä. An guath cia duɔl kɛ Juba mɔ kɛ jɛrɔl mɔ yɛn jɛrɔl ba duɔl bä kɔn waya bi kɛ piet a wɛrɛ bɛ. Ba duɔl kɛ dämaarä na a i̱ wä bakɔ duɔl, bakɔ wä dhaar kɛnɛ ben na rial na rɔkä. A kiri ni ben ba ji̱ ma. Jɛ lar yɛ gɔaa ki̱n ɛ ben bi jiɛɛn ɛ nɛn ko ci nɛ wä ŋa̱c ɛn pɛlun. Ci nɛ ŋa̱c ɛn pɛlɛndun. Ci nɛ ŋa̱c wä bia kɛ bia nɛ bɛ kap kɛ bia nɛ bɛ nä ŋäc nɛ yɛ. So ɛn tɛn ɛmɛ ca rial kä bä. Ca ji̱ wä jɛn ka̱ŋ ma kan nɛn ɛ nɛ. Jɔrɔ lɛ kun kɛ kɛ ni thuɔl ya. Jɔrɔ lɛ kun. Wen yɛn kɛ duma juru nɛ dan cɛ ca jiɔn tɛ ma juru bar nyɔl ya kɛ pay bä dägɛ mɛ. Ɛn pay bä dägɛ mɛ bee mɛ. Ban te ma jur tɔ̱kiɛn ti te ja̱a̱ŋ. Pal ma jur nuɔ̱ɔ̱r ti kɔn la wä ca wä kuɛn ti kɔn nuɔ̱ɔ̱r mi an ca wä kuɛn. Cikɛ ruac thi̱n ɛn ja̱a̱ŋ. Lakin ma jur ja̱a̱nä bi nɛ kɛ nyɔ̱ɔ̱r riɛk. Ruac White Army nɔ. Muɔ̱yɛ kɛ thɔm yɛn man ni nuɔ̱ɔ̱r man ni White Army yɛn diaal muɔ̱yɛ kɛ thɔm. Finally min te diɛn in te thi̱n mi bä lar yɛ. Man Nyaborjo, man Nyaborjo, nyi man Nyaborjo kuɛn kɛ jɛ. Nyi man ŋuɛnä. Alam nyi man White Army. Ca lar ɛ man White Army nɛ nɛ lar ɛ jɛ. Ɛ ba jɔw ma ba thop kä wun nɛ nɛ Nyaborjo kuɛn kɛ nyadɛ. Ɛ lap wun nɛ nɛ man Nyaborjo kuɛn kɛ nyadɛ. Man ŋuɛnä, man White Army kuɛn kɛ nyadɛ. Muɔ̱yɛ ŋä kɛ thɔm kä muɔ̱yɛ nɛ man White Army kɛ thɔm, muɔ̱yɛ nɛ man White Army kɛ thɔm. Mama mual diaal muɔ̱yɛ nɛ jɛ kɛ thɔm, muɔ̱yɛ nɛ jɛ kɛ thɔm kuɛn kɛ nyadɛ. Bia ŋa yɛn wärä diaal wi̱i̱ muɔ̱n kɛɛliw. Ɛ ɣöö nɛnɛ nyi muɔɔrun Yɛn ŋuan ni White Army nyi muɔɔrun kuɛn kɛ jɛ. Lap nyaadɛ Mama Mual Diaal. Thok Nuɔɔri mi gɔaa mɛ kɛ nyaadɛ Mama Mual Diaal kuɛn kɛ jɛ. So kɔn cuɔ̱ŋnɛ kɛɛl kɛ Mama Mual Diaal kɛ nyaadɛ mɛ kuɛn kɛ mɔ, kä cuɔ̱ŋnɛ kɛ nyimandan kuɛn kɛ mɔ. Kɛ mäni yɛn garɛ cuɔ̱ŋnɛ kɛ nyadan kuɛn kɛ mɔ, kɛ nyadan. Amäni yɛn nyierä cuɔ̱ŋ kɛɛl kɛ nyaadun kuɛn kɛ mɔ. Amäni yɛn manɛ gan cuɔ̱ŋnɛ kɛɛl kɛ man nya Burjiw. Ala bi wä nɛ Mama Mual Diaal cuɔ̱ŋnɛ kɛɛl kɛ jɛ. Mama Mual Diaal ca ji̱ la̱t tɛth lɔaac kɛ ɣöö gar ciɛ pi̱th ɛ gɔaa, cɛ ŋɔc ɛ cop ni guäth kuën. Amäni nyierɛ kɔn i̱ ca kuɛn kɛ last month, manɛ last 2 months. Amäni last 2 months. Nyierɛ kɔn i̱ ca kuɛn kɛ kɔr kɛ ruɔ̱n walɛ mɛ, ca lar congratulation. Ɛ cäŋ kɛn ɛ lar ji̱ wänɛ mɛ, mɛ kɛn ɛ duundu jɛ, but ca ji̱ lar congratulation. Yɛn nyierɛ kɔn i̱ ca kuɛn kɛ jɛn this year, 2026, ca yɛ lär kä congratulation, kä ca ciɛ manä ku lär congratulation. Cu mani yɛn nyierɛ ti ka̱n ɛ kuɛn bä congratulation kɛ ba yɛ kuɛn. Kɛ ciek masirɛ wä ba kuɛn, ba yɛ kuɛn bä. Raan ci la guiy nɔmɔ ca kuɛn ni nyaami mɔ ŋän ka̱n ɛ kuɛn ba yɛ kuɛn. Don't give up. Cu give up. Nyi maar, cu give up. Yɛn nyierɛ nyin tɛn cuɔ la give up, cuɔ la guiy ni wä cä la nyam mi di̱i̱t, cä la nyam mi di̱i̱t dɔɔ pär yor nɔ. Cu kuɛn ben. Kuɛn bɛ ben ni kɛ cäŋ däär bɛ döŋ duel ni bɛ ciɛ mɔ döŋ bɛ wee ŋän go̱o̱rɛ nyaami. So cuɔrɛ give up yɛn nyierä. Cuɔrɛ give up. Kä gaat nuɔrä kun, kuɛn ni gaat nuɔrä kɛn nya nuɔrä. So ci lɔc tɛth ɛlɔ̱ŋ kɛ ɣöö nyaam cɛ choose nɛ wä ba kuɛn ɛ wun nuɔrä. So ci lɔc tɛth ji̱ ɛlɔ̱ŋ nyaadä. Ya, nya cuɔl tur ya. Ba ni wä, thank you, Rebecca. Thank you, Rebecca. So a jiɛn an dee lar yiɛn nɔnɔ. Cɛ gɔaa ɛlɔ̱ŋ kä wut ɛnɛ kuën cɛ te thi̱n. Wanɛ bul kɔn diaal kä ban te bul. Cäŋ nan ba puɔt nɛ jɛ. Ka jɛ, cɛ jɛ kä ŋa jɔw Mama Mual Diaal, but ka jɛ liŋ a gɔaa ko̱ŋ in. Ɛn busy lɔŋ ta̱a̱ ti nyin ŋuan ti nuan ti kɔrɔn jɛ nan ŋä ni da̱rɔ ka jɔy ti baba jɔy kɛ message mɛ i̱ jɔy yɛ. Ko ca ŋä jɔy lo̱ŋ ɛ message mɛ. Jɔy ni kɛ nɛ ɛ lar kɛ garɛ dan. Jɔy ni ja̱a̱ŋ canɛ, jɔy ja̱a̱ŋ ca ril, jɔy ti ala ɛ wuri ala Kuɔl Manyaŋ ca ril, jɔy ni jɔy ci nɛ kɛ cam. Ca ril dee lɛ ala wä jɔy ni. Ni ala rɛ Kuɔl Manyaŋ bia jɔy cam lɛ ala wä jɔy ni kɔn ca ril dee bi nɛ kɛ cam kɔn nuɔrä. Yɛ lɛ ala wä jɔy ni. Ca lar a gar makanɛ. Ɛn ɣöö yɛn ja̱a̱ŋ can ril deet kɛnɛ ɣɔk lɛ ala wä jiönä. Lɛ a jiö lɛ wä cam. A jɛ ɛn an ni cat a wä thi̱n nɔnɔ. So bi mal Kuɔth bɛ ti kɛɛl, ba wä lät, banɛ jɛ kɛ mal any time. Lat ni yɛ message kä run bɛ play run kɛ run waŋ run, te Kuɔth run, bɛ play message. Bia bɛ liŋ wunä mɛ, ruac cɛ kuɛn kä mä ji̱n ci biɛ wä liŋ ba, mä ti kɛ daat ti gɔw. Wärä bi wä kä timeline ni biɛ wä liŋ, cɛ share mi nan, biɛ wä liŋ. Amäni jambas nan lar kɛ rɛy Bentiu, biɛ wä guiy ba. So kɛn diaal ka thi̱n, cä kɛ sɛp, kɛn diaal bia kɛ jɛ. Bi mal Kuɔth bɛ tekɛ yɛ kɛɛl.